Dober večer. Lepo pozdravljam vse prisotne, kot tudi vse, ki nas spremljate pretočno. Današnja predstavitev je posvečena knjigi Posmrtno poročilo s podnaslovom Kulturne raziskave iz postmoderne, ki je šla pri založbi Nova obzorja in je tule pri meni. Prva izdaja izvirnika s podnaslovom Cultural Examinations from Postmodernity in naslovom Postmortem Report je šla pri založbi Iron Sky Publishing 2010. leta. Druga izdaja pa pri Arctos Media 2017. leta. Njen avtor je Tomislav Sunič, slovenščino pa je knjigo prevedel Primož Kuštrin. Prevod je sicer izšel že lani, za jesen je bila tudi predvidena njegova predstavitev, a je bilo treba zaradi epidemije prestaviti na pomlad. Ker avtorja izvirnika in prevajalca osebno poznam, mi je posebno veselje, da lahko vodim to predstavitev. Najbolj pa me seveda veseli, da sta se nam oba, dr. Tomislav Sunič in Primož Kuštrin, pridružili na tej predstavitvi. Dr. Sunič bo govoril v hrvaščini, pogovora ne bomo posebej prevajali. Če pa bo vendarle treba kaj prevesti, bo skočil Andrej Sekulovič, prijatelj, redni sodelavec pri Demokraciji in soorganizator tega srečanja. Andrej bo pomagal tudi pri prevajanju v hrvaščino, ko bodo po našem odgovoru prišla na vrsto vprašanja za dr. Suniča iz občinstva. Za vaše vprašanja bo takrat seveda na voljo tudi Primož Kuštrin. Primož Kuštrin je anglist in slovenist. Pozornost javnosti je vzbudil že svojim prevodom Manifesta za evropski preporod. Več o tem, kaj ga je pritegnilo k tej knjigi in k posmrtnemu izročilu, ter kakšne so bile njegove izkušnje ob izidu prevoda Manifesta, nam bo povedal sam malo kasneje. Dr. Tomislav Sunič, rojen 1953. leta v Zagrebu, je hrvaško-ameriški pisec, publicist, esejist in prevajalec, profesor in diplomat. V mladosti ga je zaznamovala bridka družinska izkušnja, saj so komunistične oblasti v bivši Jugoslaviji poslale v zapor tako njegovega očeta, Mirka Suniča, kot tudi njegovo sestro Mirno. Obsojena sta bila zaradi verbalnega delikta, temu danes pravimo sovražni govor. To je besedna zveza, ki nam je dobro znana, saj jo nasledniki istih sil pri oblečenju bolj sodobna oblačila uporabljajo, kadar hočejo utišati in preganjati svoje politične nasprotnike. Gospa Mirna Sunič je sicer danes med nami, na predstavitev knjige Posmrtno poročilo je prišla skupaj z bratom. Tomislav Sunič je v letih 1977 in 1978 diplomiral iz angleščine in francoščine. Po selitvi v ZDA je 1985. leta magistriral iz mednarodne politike na California State University. Nato pa je leta 1988 še doktoriral iz političnih znanosti na University of California. Od leta 1989 do 1993 je bil profesor v ZDA, v zimskem semestru leta 2004 tudi na Anglo-American Collegeu v Pragi. Kot hrvaški diplomat je zastopal svojo domovino od leta 1993 do 2009. Dr. Sunič je kritik sprememb, ki so se na Zahodu zgodile po drugi svetovni vojni in so povzročile priseljevanje neevropskega prebivalstva ter represijo nad svobodo govora in mišljenja. Na njegove spise so v veliki meri vplivali nemški konservativni revolucionarji, eden najbolj znanih med njimi je Karl Schmitt, mednje spadata med drugimi tudi Ernst Jünger in Oswald Spengler. Njegovi pogledi na judovsko-krščanski monoteizem in raso
so vzbudili precejšno pozornost tako med njegovimi podporniki kot med nasprotniki. Dr. Sunič je objavil številne članke v najbolj uglednih ameriških, francoskih in nemških revijah ter časnikih. Med njegovimi najbolj znanimi knjigami so Fragmenti metapolitike, Prilozi političkoj kulturi iz 98. leta, Against Democracy and Equality, The European New Right, prva izdaja 90. leta, tretja 2011. leta, Homo Americanus, Child of the Postmodern Age iz 2007. leta in Titans Are in Town iz 2017. leta. Posmrtno poročilo je prvi slovenski knjižni prevod tega plodovitega in vplivnega avtorja. Knjigo sestavlja 17 poglavij, dejansko pa gre za eseje, napisane v različnih priložnostih. Ti eseji so razporejeni v 5 sklopov oziroma delov. Religija, kulturni pesimizem, rasa in Tretji rajh, liberalizem in demokracija, multikulturalizem in komunizem. Če bi sklepali zgolj po naslovu knjige, bi pomislili, da nosi pesimistično sporočilo. In na nek način to takšno tudi je. Podobno, kot lahko razumemo Zaton zahoda Oswalda Spenglerja, ki mu je posvečen eden od esejev te knjige. A čeprav se zdi, glede na današnjo situacijo, ta pesimizem celo upravičen, knjiga svojo brezkompromisno, precizno analizo stanja stvari, der Stand der Dinge, kot bi rekli Nemci, lahko služi tudi kot svetilnik na naši poti. Njeno vsebino, kot tudi kontekst nastanka, izvirnika in prevoda, nam bosta pomagali osvetliti dr. Sunič in Primož Kuštrin. Najprej vprašanje za prevajalca Primoža Kuštrina. Primož, pred 4 leti si prevedel in v samozaložbi izdal manifest za evropski preporod Alaina de Benoista in Charlesa Champotierja. S tem si v Sloveniji oral ledino, saj de Benoista, pomembnega francoskega intelektualca, kot tudi drugih neosrodnih piscev, do takrat nismo imeli priložnosti brati v slovenščini. Ob izidu knjige je prišlo do grobih, neargumentiranih napadov na njeno vsebino, njenega avtorja, nate, kot tudi na dr. Suniča, ki je bil povabljen, da manifest predstavi. Zato je bila takrat predstavitev odpovedana. Kako si se seznanil z miselno usmeritvijo nove desnice in kaj te je pri tem spodbudilo, da si najprej prevedel manifest za evropski preporod, nato pa tudi posmrtno poročilo? Kako si doživljal nerazumen, odklonilen odnos nekaterih naših medijev, predvsem revije Mladina, ob izidu manifesta in kako na to izkušnjo gledaš danes? Dober dan vsem skupaj, hvala, da ste prišli. Igor, tudi tebi hvala za vprašanje. Jaz sem si nekaj besedila pripravil kot odgovor na to vprašanje. Z novo desnico me je seznanil prijatelj, takratni predsednik društva Slovenski staroverci, ki mi je razložil, da obstaja nekaj, čemur se reče nova desnica, katere avtorji se navezujejo tudi na predkrščanski, antični miselni svet in v nasprotju z liberalno, ekonomsko desnico vidijo vrednost v tradicionalnem, konservativnem pojmovanju vrednot, kar je bilo takrat in je še zdaj tudi meni blizu. Zato sem si kupil knjigo Against Democracy and Equality, ki jo je omenil že prej Igor, ki jo je napisal gospod Sunič. Izdala jo je založba Arktos, to pomeni, da je bila to druga izdaja, in v tej izdaji je bil kot priloga dodan tudi manifest za evropski preporod francoskega intelektualca in erudita Alaina de Benoista, ki se ga šteje za enega prvih in glavnih mislecev nove desnice. Po branju Suničeve knjige sem prebral tudi de Benoistov manifest, nad katerim sem bil precej navdušen, tako da sem se odločil, da ga prevedem
in o pomanjkanju zanimanja za izdajo strani založb izdam v samozaložbi ob lastnem financiranju. Mislim, da takrat še nisem poznal založbe Nova obzorja mogoče, ali pa mi sploh ni padlo na misel, da bi jih zaprosil za izdajo. Z javno ustanovo, to je z Ljubljansko mestno knjižnico, sem se dogovoril za promocijo prevoda v njihovih prostorih v obliki literarnega večera z gospodom Suničem kot gostom pogovora. Zaradi natančno temperanega članka v tedniku Mladina, ki je šel tik pred že dogovorjenim in napovedanim pogovorom z gospodom Suničem ob izidu prevoda manifesta v javni ustanovi, torej v Ljubljanski mestni knjižnici, in ki je ožigosal tako prevod avtorja, kot tudi udeležence napovedane predstavitve knjige kot rasiste in naciste, je mestna knjižnica dogodek en delovni dan, preden bi se moral zgoditi, odpovedala. Ja. Zaradi članka in odpovedi sem bil v svoji takratni naivnosti šokiran, celo prestrašen. Nisem vedel, kako bodo na tako hude obtožbe reagirali prijatelji, znanci, sorodniki in sodelavci. Na srečo sem ugotovil, da večina naštetih omenjenega tednika ne jemlje resno oziroma ga smatra za propagando trobilo. Tisti pa, ki so mogoče obtožbe jemali resno, verjetno ni ostalo drugega, kot da me še naprej sprejemajo ali tolerirajo, saj njihova izkustvena realnost ni potrebovala navedb in napadov v tedniku. Tako da po teh dogodkih sem dobil predvsem bolj debelejšo kožo. Od takrat je minilo 5 let. V tem času se je začelo z nacizmom, oziroma to se je počelo tudi že prej, ampak to se zdi se stopnjuje. Skratka, začelo se je z nacizmom, fašizmom, rasizmom opletati kar vse to vprek. V zadnjem času lahko opazujemo, upam, da je to kulminacija dogajanja, čeprav verjamem, da ni, kako ruski predsednik zmerja 70% podporo izvoljeno vodstvo 40-milijonskega naroda z nacisti in po to pretvezo izvaja vojaško agresijo na njihovo državo. Za prevod posmrtnega poročila gospoda Suniča sem se seveda poleg vsebine samega dela, ki je zelo zanimiva in poglobljena, odločil tudi zaradi kljubovanja vsemu temu dogajanju. Z odpovedjo prireditve v javnem prostoru zaradi medijskega linča se je Slovenija v Sloveniji usilila uzanca, bi lahko rekel, da neliberalni, tradicionalno desničarski misleci in avtori v javnih, torej bolj natančno v državnih ustanovah, nimajo pravice do nastopanja. Nažalost, ta uzanca še vedno velja. Danes se nahajamo v privatni ustanovi, čeprav ne obstaja nikakršen pravni, moralni, civilizacijski ali kakršenkoli drugi razlog za to, da dogodka ne bi organizirali v javni ustanovi. Razen, če za nek dober razlog smatramo ideološki teror ali pa sprijaznjenost s stanjem. Hvala lepa. To je bil zelo dober uvod v nadaljevanje, kjer besedo dobi naš gost, dr. Sunič, avtor izvirnika. Dr. Sunič, različni avtori, ki vas navajajo, vas uvrščajo idejni tok prej omenjene nove desnice. Kako pa vi razumete pojem nove desnice? In kaj je bilo tisto, kar vas je pritegnilo k temu idejnemu miselnemu toku? In glede na to, da dobro poznate najeminentnejše predstavnike nove desnice, kateri so njeni različni vidiki, po vašem mnenju? Hvala. Ja, prvo nego odgovorim na vaše pitanje. Prvo bih vas htio sve lijepo pozdraviti, osobito vas, gospodina glavnog urednika Demokracije, ovo mi je već drugi puta da sam ovdje, također i Andreja i Primoža na velikom poslu, na velikom radu glede prijevoda ove knjige sa engleskog na slovenski jezik. Drago mi je što sam s vama. Ujedno se moram ispričati što ne govorim slovenski jezik, jer ja imam fiksnu ideju i fobiju da zemlje u kojoj nastupam, bilo da je to Francuska, Njemačka, Engleska, Austrija, Australija, da govorim na njihovom domaćem jeziku.
s tim se moram pohvaliti. Ali ovaj puta, nažalost, toliko mojih dragih kolega iz Slovenije lijepo govore hrvatski jezik, tako da sam malo bio ljen da idem učiti vaš slovenski jezik. Ja se nadam da ću imati prilike za to. A sada glede pitanja, ja mislim da ipak tehnički bih htio ljudima dati do znanja da neću ići u epske širine. Ja pretpostavljam da me razumijete, ja ću polako govoriti, tako da ću nastojati biti i jasan i precizan. Glede riječi, glede izraza nova desnica, tu ne mogu biti precizan. Jer taj izraz kao prvo nije njega izmislio Alain de Benoit, niti ja, niti nova desnica, nego su konkretno novine u Francuskoj 70. godina na tu skupinu intelektualaca, francuskih intelektualaca, prvenstveno na čelu sa Alain de Benoit, tu skupinu ljudi nazvali nova desnica. To nije imalo tada 70. godina neku pejorativnu notu, ali malo nova desnica, što je to sad nova desnica? Tako ponavljam, to nije izraz koji sam ja izmislio. Dobar dan. Ja isto u načelu, ajde, ljudi me zovu, ti si nova desnica, međutim ja odbijam tu klasifikaciju. Tako to bi htio razjasniti. Što se tiče pak nove desnice, zašto je tu veliki problem, a to ću i moliti vas, kada se bavite sa nekim političkim konceptom, nastojte uvijek razjasniti jezične probleme iza tog koncepta. Nova desnica nije nimalo nova. Pokušaj Alain de Benoit i njegovog kružoka intelektualaca 60-70. godina, pa uključujući i mene, je da se na neki način oživi, uskrsne misao konzervativna, tradicionalna, koja je bilo iz političkih razloga, bilo iz bilo kojeg razloga jednostavno nakon Drugog svjetskog rata ili je nestala, ili se više ne studira, ili jednostavno je teško do tih knjiga doći. U svom slučaju nova desnica u zadnjih 60 godina, uključujući i mene, nastojimo na neki način oživiti intelektualce, i to ne samo iz područja sociologije, nego iz filozofije, iz antropologije, iz fizike, čas i egzaktnih znanosti, koji su iz bilo razloga, prvenstveno političkih razloga, nakon 45. a i kasnije uklonjeni, ono što se može reći, iz javnog toka, odnosno iz knjižnica i iz studentskih programa, kurikuluma, silabusa i tako dalje. Evo, tu sam htio neke stvari raščistiti. I to je praktički jedan enciklopedijski rad takozvane nove desnice, pogotovo Alain de Benoit, koji je čak i dobio velike nagrade za svoje knjige početkom 70. godina, Viđenost desnice, Vue de droite, knjiga koja je objavljena, u kojem on daje cijelu jednu antologiju konzervativnih, desničarskih, kako već ih želimo zvati, tradicionalističkih misleoca, od Heraklita, znači od presokratskih pisaca do Heideggera, ponavljam, koji iz političkih razloga nisu se uklapali u poslijeratnu Europu. I tu je on napravio veliki posao. Da ne idemo sad sve nabrajati abecednim redom, neke od tih autora, pa dosta njih u svojoj bibliografiji nabrajam, tako ako iz bilo kojeg razloga moj stil i moji neki zaključci vama ne odgovaraju ili smatrate da su možda subjektivne naravi ili možda ideološke naravi, ja ću vas barem zamoliti da u ovom lijepom prijevodu od gospodina Primoža i ostalih kolega da barem pogledate bibliografiju. To je obično svojim studentima kažem. Moramo biti jako oprezni sa novom desnicom, jer nova desnica u Americi ima sasma drukčije značenje nego što ima u Europi. I tu opet dolazi do jezičnih zavrzlama i jezičnih problema. Imamo konkretno neokonzervativce u Americi, koji isto ulaze u grupu nove desnice, međutim oni nemaju ni približno
ništa zajedničko, niti približno nešto sa Alain de Benoitom, niti sa mnom, niti novom desnicom u Europi ili u Njemačkoj. Zato budite krajnje oprezni kad neko kaže neokonzervativizam. Neokonzervativizam ima radikalno drugčije značenje u današnjoj Americi. Neokonzervativci koji danas praktički su veoma jaki u stvaranju javnog mijenja i vanjske politike, pogotovo vanjske politike u Americi, da ih sad ne nabrajam. Pretežno ih čitate u Washington Postu, New York Timesu, Forward, Weekly Standard i tako dalje. Po imenima sve će vam biti jasno. A recimo neokonzervatizam, neukonzervativn u Weimarskoj Njemačkoj ili danas u Junge Freiheit. Ajde, Junge Freiheit spada isto u novu desnicu. Grubo rečeno na njemačkom govornom području za vas koji čitate njemački jezik. Oni pripadaju tom jednom europskom kontinentalnom sazižu. Ponavljam, nemojte miješati u novinama, često vidite neokonzervativci, na pamet vam kažem. Odlučili su da treba isporučiti Ukrajini, Zelenskome, da treba isporučiti neke Stingers bacače ili tako dalje. Međutim, to nema nikakve veze sa neokonzervativnom misli u Weimarskoj Njemačkoj, a od njenih glavnih zastupnika je bio Spengler, odnosno Junge Freiheit, moderni listovi, konzervativne naravi, i molim vas, budete toga svjesni. Evo, to sam prvo htio raščistiti. Zašto treba dati jedan akcent na toj, kažem, nova desnica, koristim ga o tom, potom te iznos. Nova desnica u Francuskoj, a danas i u Europi, nemojmo zaboraviti, počela se širiti na intelektualnom planu i u Europi, i u Americi. Richard Spencer, alt-right, identitarci, svi su oni pod utjecajem nove desnice 60-70. godine. Svi su oni na neki način crpli, ne političke, nego metapolitičke, idejne stvari, filozofske, poetske stvari iz tog jednog enciklopedijskog znanja, jednog baštine koju je započela nova desnica u Francuskoj, Nouvelle Droite, kako se zove, tamo početkom 70. godina. Znači, tu je njihova prednost. I molit ću vas također, nemojte miješati nova desnica, nije stranka. To nije znači partija. To nemaju oni, to je kulturni kružok ljudi, čiji glavni cilj, s tim ću ovo prvo pitanje i završiti, je da se na neki način napravi kontrabalans, protuteža lijevoj, neomarksističkoj ili kriptomarksističkoj ili kako god želite, ili neoboljševičkoj, protuteži hegemoniji, to je političkoj, kulturnoj hegemoniji koju ljevica praktički počela od Frankfurtske škole, pa sve do danas do Berkeleya, Sorbone, Filozofskog fakulteta na Ljubljani, Filozofskog fakulteta u Heidelbergu, praktički ta jedna ljevica, nova ljevica, ona praktički drži kulturnu hegemoniju u svim tim društvenim znanostima, a dobrim dijelom i egzaktnim znanostima. I nova desnica, ponavljam, Alain de Benoit, uključujući i moja malenkost, mi nastojimo tu kulturnu hegemoniju barem izjednačiti, tako da vi mladi ljudi i studenti, a i stariji ljudi budu upoznati sa tim silnim, ogromnim tim korpusom misli od Spenglera, od Heideggera, od Nietzsche, njega moramo obavezno, od Jüngera, u poeziji, od Gottfrieda Benna, od Selina, mogu masu njih nabrojati, pa možemo čak i naše Matoša, šta ja znam, napraviti. Znači, njihova je težnja, i moja isto tako, da se barem ljudi i javnost upoznaju sa drugačijim načinom razmišljenja, odnosno sa drugačijom baštinom. Evo, ja mislim da sam bio jasan, poslije će biti pitanje. Zelo ste bili jasni, hvala lepa. To je tista preciznost, ki sem jo imel v mislih prej. Zdaj nam je dr. Sunič te najosnovnejše pojme zelo lepo pojasnil. Zdaj pa čez drugo vprašanje. In sicer se nanaša na konkretno situacijo danes, s katero se srečujemo danes povsod po Zahodu. In sicer po desetletjih navideznega miru in blagostanja po drugi svetovni vojni Zahod kaže vse večje znake utrujenosti, dekadence in krize. Ta kriza ni samo politična in ekonomska,
je tudi idejna in kulturna. In lahko poveste malo več o globljih razlogih, ravneh in genezi te krize, o kateri govori tudi vaša knjiga Posmrtno poročilo. Hvala lijepa, ja sam razumio na slovenskom i jako mi još se jedanput ispričavam što ne mogu odgovoriti na slovenskom jeziku. Ja inače jesam jezičar po struci, to moram reći. I zato često i nekad ljudi mi kažu da sam malo dosadan sa etimologijom riječi, međutim reći ću vam, moram digresiju napraviti. I svoje profesore koje sam imao i na fakultetu u Zagrebu i u Americi i u Francuskoj kad sam išao i tako dalje, uvijek volim pitati zašto je na njihovom silabusu ta i ta knjiga, zašto nije neka druga. Kad čitam autora, prvo moram znati koji je njegov nakladnik, koji je njegov motiv da je napisao tu knjigu, bez obzira da li je to Drugi svjetski rat u Sloveniji, bez obzira da li je to Kočevski rog ili Blajburg ili je to recimo strani migranti u Marseju. Ja volim znati koji su motivi tog čovjeka i uvijek volim čuti i drugo mišljenje, ne samo jedno. Na ovo vaše drugo pitanje čini mi se da sam primijetio reći dekadencija, dekadansa. Ta je vrlo omiljena tema među svim desničarima i pogotovo u Europi. I meni pomalo nekad ide na živci, koliko god sam jako puno pisao o tome, čak imam i esej, ne znam da li sam ga napisao, Spengler, i objavljam jednom vrlo utjecajnom, politički korektnom magazinu 90. godine u Americi, dok sam baš počeo raditi tamo, Oswald Spengler i povijest kao dekadanca. I pazite, ta riječ dekadansa toliko se danas vrti na svim valnim dužinama, a i ona je omiljena tema desničara. Vrlo interesantno ćete primijetiti ako studirate malo jezike, da tu riječ dekadansu vrlo rijetko koriste ljevičari, LGBT ili te razne transrodne udruge, a isto tako i liberalne udruge i marksističke, oni ne vole o toj dekadansi govoriti, jer ono što ja ili vi smatramo dekadansom, to oni smatraju slobodom izražaja. Tako moramo shvatiti i njihov način razmišljanja, bez obzira kakvi su moji uzusi i moje navike. Ja mogu recimo smatrati dekadansom kada vidim grafitije u Zagrebu, čak sam i tu neki vidio, ili kada gledam ove polupornografske TV serije na televiziji, gdje se usredno nameće ta jedna multikulturalna, razumete, forsira se ta jedna kulturalni govor i stalno mi se nameće jedan kompleks krivnje. To je odraz isto jedne dekadanse, po mom shvaćanju. Usput ponovna digresija. O dekadansi je pisao Polybius, Juvenalis, jedan veliki članak u Juvenalisu, i oni su, na što se Juvenalis u prvom stoljeću bio žalio, na veliki dotok, i Salust isto piše o tom, veliki dotok ljudi iz Prednje Azije. Znači, on danas bi ga proglasili, nije isključno da je rasista, razumijete. Ja se žalio da je Rim potpuno izmijenio svoju sliku za vrijeme principata, odnosno početkom Rimskog carstva. Jer Rimska republika, moramo je tu razlikovati, još je bila koliko toliko homogena, ali nakon ratova u Grčku, najprije sa Hannibalom u 2. stoljeću prije naše ere i poslije u 1. stoljeću sa Grčkom i tako dalje, onda je i Rim počeo pomalo dobivati jedan multirasni, multietnički karakter i puno rimskih autora, koje danas možemo nazvati desničarima ili novodesničarima, Juvenalis, Sueton, ne znam kako se na hrvatskom je Sueton, puno su pisali o toj jednoj dekadansi koja dolazi prvenstveno iz Bliskog istoka. Tako da je meni danas teško tu, recimo kad bi tu bilo mi drago da dođe neki ljevičarski intelektualac ili iz Mladine, bilo šta. I ima tu kvalitetnih i među njima ljudi, pa da onda opće razjasnimo taj pojam dekadanse. Ja bi njemu rekao konkretno da liberalizam već sam po sebi, što može doći kao šok, odnosno našim rječnikom rečeno to slobodno tržište i kapitalizam, ono samo po sebi vodi ka jednoj dekadansi, jer stvara nepotrebne apetite. Kao što je, recimo, hedonizam, to znači kao ja moram danas imati više, sutra moram imati još više i tako dalje i tako dalje. I čovjek, pa vidite konačno koliko smo mi rastrošno društvo postali, baš sam danas razmišljao jutro kad sam jeo doručak,
Mislim si što sve stavljam sada unutra i mizli i jedno i drugo i treće, a nekad sam jeo maslo i kruh za komunističku Jugoslaviju, bio sam sretan, razumijete. Tako ta silna jedna raskoš, to je jedan luksus, Werner Sombart, čitajte si Wernera Sombarta, Luksuz und kapitalizmu si napisao knjigu, ne znam da li je prevedena na hrvatski, sumnjam, sad je prevedena na francuski, u nakladi od Nove desnice, Luksuz und kapitalizmus. On je jako dobro tu psihologiju kapitalizma, liberalizama, Sombart koji spada u tu kategoriju Nove desnice iz Weimarske republike, umro je 35-36. godine. On je u biti opisao tu jednu dinamiku liberalizma koja stalno vapi za više, još više, još više, još više. I onda taj apetit za još više, taj apetit da čovjek mora imati materijalno, senzualni užitak, još više i više, vodi do dekadanse. I mogu s time završiti, to apsolutno nije ništa novo. Da sad ne kažem opet novu jednu digresiju, u zadnjih par godina bavim se puno sa starim Rimom i njihovim, prvo kako je nastao i kako se raspalo, i u biti vidim strahovito puno paralela u toj raskoši i u tim raznoraznim perverzijama, možemo kazati, zahvaljujući Rimu, koji je toliko bio snažan da je praktički se rastezao od današnjeg, mogli bi reći, danas je od Iraka pa sve gore do današnje Škotske. I uglavnom, da skratim, liberalizam sam po sebi već znači jedna dekadansa. Premda moram kazati da možda da sam rođen u 19. stoljeću, možda bi ja tada bio liberal, možda bi ja tada neke stvari isticao koje su konkretno kod Mađara, pa konačno čak i u Austriji 1848. godine, kad je liberalizam vrlo interesantno bio u skladu sa nacionalnim osvješćenjem. I to moramo isto razlikovati. Tu budete krajnje oprezni, jer liberalizam danas nema nikakve veze sa liberalizmom u 19. stoljeću. U 19. stoljeću liberalizam je stvorio nacionalne države. Danas to nije slučaj, danas liberalizam briše države, imate Frontex, imate konačno Schengen, to je u biti na inteligentan, na elegantan, perfidan način brisanje granica, brisanje zajedništva i brisanje svake homogenosti. Oprostite ako sam prebrz, niste me razumijeli, ako je nešto. Hvala lepa, spet smo dobili pojasnilo določenih pojmov, zelo pomembnih, kako se pravzaprav pomika pomen določenih besed, pa ne bo to liberalizem ali dekadenca. Spominjao so mi određen zamor zapadne civilizacije, odnosno kulture i krizu, osim dekadencije. Ali to sve ide u isti... Apsolutno. Teško, pazite, ja uvijek to mogu sa subjektivne strane govoriti, budući da je moj koncept svijeta i recimo Nove desnice i svih tih autora koje sam čitao, je po prirodi tragične naravi. Kad kažem tragične, tu ne mislim da je samoubojstvene naravi, premda ima i toga koliko hoćete. Ali taj jedan osjećaj za tragiku, evo imate klasike naše, Sofokla, Eskila i tako dalje, oni govore o toj jednoj prolaznosti, o jednoj cikličnom jednom svijetu koji se stalno okreće. Evo Nietzsche možda su njega prvo. Za razliku od moderalnog, liberalnog sazvježđa, bilo da je to u Ljubljani, u vašim ministarstvima ili u našim ministarstvima ili u Americi, u State Departmentu ili bilo gdje, svi vjeruju taj progres. Doći mi, ajde možemo reći Nova desnica, mi smo skloni tom jednom kulturpesimizmu, što Njemci kažu kulturpesimizmus. Tu gotovo svi iz Nove desnice ulaze u tu kategoriju jednog kulturnog pesimizma. Drugim riječima, ja danas imam 69 godina, a ne mogu ni ja vječito živjeti, i ako i dođe do rata i do atomskog rata, neće povijest stati, nego povijest ide svojim tokom. I tu je, ja ne mogu sad davati savjete što je dobro ili ne. Logično, jedan će mi liberal ili jedan čovjek koji vjeruje u progres, o tome smo isto puno pisali, imate masu autora, uključujući Alain de Benoit, o toj jednoj laži progresa koji mi stalno mislimo kako će nam sutra biti bolje. Ta jedna svijest, jedan mentalni sklop se nama ponovno nametnuo 45. godine.
neće više biti ratova, a gledajte gdje smo danas. Danas smo na rubu praktički još jednog rata. Znači, nije istina to što progresisti, bilo da su oni liberali, ili kriptomarksisti, ili titoisti, ili kardeljisti, kako god ih hoćete zvati, nije istina da budućnost je otvorena pred nama, nije istina da će povijest stati, nego najvjerovatnije slijedi opet jedan ciklus, možda i kaotične naravi, možda za nekog i dobre naravi, ali u svakom slučaju nije mjesto sada za neki preveliki povijesni optimizam. Ja mislim da sam bio jasan. Poslije će me gospoda pitati ako ima nešto kritički. Naslednje vprašanje se v bistvu navezuje na to, ki smo ga pravkar zastavili. Za sodobni neoliberalizem, ki je skoraj popolnoma prevladal na Zahodu, so med drugim značilni poudarjanje globalizma ter zakona ponudbe in povpraševanja v ekonomiji, širitev domena človeških pravic na praktično vsa področja v politiki, individualizem in egalitarizem v medčloveških odnosih, relativiziranje duhovne dediščine posameznih narodov, ter postmodernizem in multikulturalizem v kulturi. Posebej zanimivo je to, da je danes neoliberalizem povsem odkrito v spregi s kulturnim marksizmom. Pri čemer nastaja ideološki konglomerat, ki ima sebe za nosilca svobode. S temi vprašanji se tudi vi ukvarjate v vaših spisih. Kakšni so vaši pogledi na to sodobno ideologijo, ki ne prenaša opozicije in vsak politični program, ki se sklicuje na tradicionalne vrednote in nacionalne temelje, proglaša za sovražni govor? Hvala. Ovdje ima puno tema, pa ću vas zamoliti poslije da ih eventualno još malo. Ja ću nastaviti biti jako kratak. Ponovno se vraćam na etimologiju, odnosno na riječi, na uzroke tih riječi, na njihove korijene. Ja sam jako skeptičan prema liberalnom, neću koristiti narativ, to je opet jedna trend, kako bi rekao, modna riječ, možemo kaći priča. Danas se često priča, čak i u dokumentima pravnima, govori se o ljudskim pravima. I ja sam uvijek jako skeptičan, moram prvo znati ko definira ta ljudska prava. Ljudska prava su postojala u Francuskoj republici, prvoj Francuskoj republici, kad su Jakobinci preuzeli vlast. Ljudska prava su postojala isto u zakonu za vrijeme Tita i Jugoslavenske partije, odnosno ljudska prava kao takva ušla su u dokumente Ujedinjenih naroda 1947. i 1948. godine, kao nova vrsta evanđelja. A ja sam uvijek malo prema tim kanonskim ili tim, kako bih rekao, prema tim floskulama skeptičan. I moram ovdje citirati, ja ću vas zamoliti, ne znam da li je preveden kod nas, ali on slovi kao jedan vrhunski teoretičar kontrarevolucije, katolik je, Joseph de Maistre, koji je napisao u svojoj knjizi, ja sam o njemu nedavno objavio jedan francuski esej, baš na godišnjicu, on je umro 813, bio je diplomat u St. Petersburgu, govorio ruski, talijanski i tako dalje, a inače njega često nova desnica citira, bez obzira na poganstvo i tako, on je baš bio katolik. I on je u svojoj knjizi, reći vam, koja je Considération sur la France, da, moja viđenja Francuske, ne znam da li je prevedena, zamolite kolege, ili možete na engleskom pročitati, Considerations on France, tako se zove, rekao je ovako: priznajem da sam vidio Poljake, vidio sam i Ukrajince, vidio sam i Perzijance, ali moram priznati da nikad nisam vidio čovjeka. Evo, to je grubi citat, ali možete provjeriti još. Možete čak i na hrvatskom, odnosno na slovenskom. Jedna vrlo duboka misao. Ili ja kad putujem u Poljsku, kad putujem u Ameriku, ja ne srećem apstraktnog čovjeka. U New Yorku ja ću sesti, ima puno Palestinaca, odnosno Amerikanaca palestinskog podrijetla. Njihov koncept ljudskih prava je sasma drugčiji od koncepta ljudskih prava jednog židova koji živi, jednog američkog židova koji živi u Bronxu, razumijete. Koncept ljudskih prava jednog Albanca koji živi na Kosovu, odnosno njegova definicija ljudskih prava je, pretpostavljam, dosta drugčija od jednoga
čovjeka srpske nacionalnosti koji također živi na Kosovu. 10% koliko ih već ima. Tako da ja sam uvijek skeptičan kad mi neko počne govoriti o ljudskim pravima. Što to znači? To mi nije jasno. To je tipično, tu ću malo biti i prost i oštar, to je tipično jedna liberalna floskula koja nama u smislu tog govora, o tome poslije možemo govoriti o govoru mržnje i sve te riječi, odakle su one nastale, ali molim vas, pratite uvijek etimologiju tih riječi, to je prazna riječ, ta puno ne znači riječ. Meni, a pretpostavljam, ako budete kritički vi gledali, da neće ni vama. Oprosti, još si me nešto pitao, ja sam prvo htio raščistiti ta ljudska prava, da sam jako oprezan kad mi neko počne govoriti o demokraciji, kad mi neko govori o ljudskim pravima. Službeno je Kina danas demokratska zemlja, Sjeverna Koreja je također imala u svom ustavu da je demokratska zemlja, Amerika je demokratska zemlja, Slovenija je demokratska zemlja. Pa Bože moj, sve su demokratske zemlje. Svaki čovjek danas za sebe kaže da je demokrat. A čujte, između jedne Sjeverne Koreje i jedne Njemačke ipak postoji bitna razlika u definiciji demokracije. Razumijete? To mora čovjek biti krajnje oprezan sa riječima i ponovno apeliram na vas, gledajte kod vaših profesora, a i novinara, kako koriste rječnik. Jer često manipuliraju rječnikom, to ću poslije i na termin, ako mi dozvolite, minutu jednu. Govor mržnje i politička korektnost. Te riječi ja sam prvi put čuo u Americi početkom 80. godina. Nije prije toga ništa. Kod nas u Hrvatskoj, ko sad znam? To mi je struka. Prvi put sam čuo da se počeo u medijama koristiti govor mržnje tamo negdje krajem 90. godina. Znači ima već tome gotovo 20 više 20 godina. A danas je to postala jedna floskula koja svi govore o govoru mržnje. A niko ne zna definirati što je govor mržnje, jer moja sloboda govora neko je može protumačiti kao govor mržnje. Budite krajnje oprezni, ta riječ je čisti anglicizam, hate speech. Ona je nastala na američkim kampusima, ja o tome i pišem, početkom 80. godina, iz jednog moralističkog, ne samo iz marksističkog, moralističkog stava, i to je jedan mač sa dvije oštrice koji se može okrenuti protiv jednih i drugih. Ja se ispričavam da imam još minutu da odgovorim ovo. Nešto o multikulturalizmu? Evo, ponovno imamo jednu riječ. Multikulturalizam je danas isto jedna riječ. U Americi se isto upotrebljavao zadnjih, prije toga se nije. Prije isto 40 godina pratim dosta dobro, kao što narativ je danas u modi, multiculturalizam i tako. Njemci to kažu multikulti. Pazite, to je u biti jedan eufemizam. Ja pretpostavljam da znate što znači eufemizam. Umjesto da se kaže da je Malmö ili Marseille, koji imaju 1/3 stanovnika koji su ne-europskog podrijetla, umjesto da se kaže riječ da je to multirasno društvo, ne koristi se riječ rasa, jer ona je danas dobila eksplozivnu i jednu veoma negativnu konotaciju, onda je ljepše koristiti riječ multikulturalizam, jer ona je blaga riječ, ona je kaže. Međutim, i tu moramo biti krajnje oprezni. Što to znači multikulti? U Njemačkoj ste imali jako dugo čak i zakonski ni Leitkultur, što se zove glavna kultura. Međutim, danas jednoj nastavnici, a poznam i takvih, u jednom Ludwigsheimu ili negdje tamo blizu u Tübingenu, u Leipzigu, imam neke ljude tamo poznate koji predaju u školima, a on mi kaže kako ja mogu sada predavati uopće povijest ili književnost, moram paziti kako ću Fausta predavati i Goethea, jer mi imam u razredu 25%, 30% u Leipzigu, toliko ne, ali na zapadu puno više studenata, ja moram biti krajnje oprezan, to ne govorim na pamet, možete s vašim kolegama vidjeti. Moram paziti da ne povrijedim osjećaje mojih studenata, Njemaca koji su već postali Njemci, koji su kurdskog, turskog podrijetla ili možda čak i arapskog podrijetla, odnosno alžirskog ili možda azijskog podrijetla. Znači, tu je vrlo jedna ozbiljna situacija koju ja iz prve ruke znam kad sam bio u Americi, kad sam predavao u Kaliforniji prvo, kad sam doktorirao u Long Beachu, u južnom Los Angelesu, jer sam imao znatan broj Amerikanaca koji nisu bili europskog podrijetla, baš sam predavao i bio sam sretan, baš se Jugoslavija raspadala pred raspadom, pa sam predavao
East European Studies, znači istočna Europa, Comparative East European Politics, znači usporedna politika istočne Europe. Tada sam puno tih stvari mogao reći koje sada ne bi mogao reći. Jer moja glavna teza je bila tada da Jugoslavija kao multikulturalna i multietnička država nije položila svoj ispit i da vjerojatno će se i u Kaliforniji to desiti isto jednog dana, a vidimo to svaki dan konačno i u Kaliforniji, a vidimo i vidite u Švedskoj što se zbiva, možda sad o tome ne gubimo vrijeme. Znači, multikulturalizam lijepo zvuči, ali i taj mi je termin potpuno nejasan. Ja izuzetno cijenim francusku kulturu, njemačku kulturu i mogu se pohvaliti da govorim i njemački, i francuski, i engleski, i pišem, i na kajkavskom nešto, i razumijem nešto i slovenski, i po materi sam i neki Italijan i tako dalje. I cijenim tu jednu pravu multikulturalnost, pa čekajte za Franje Josipa, i to je bila multikulturalna država koja je možda bolje funkcionirala nego današnja Europska unija. Ja ne znam da li sam odgovorio na to pitanje, ponavljam, budite krajnje oprezni sa korištenjem tih riječi multikulturalizam. Meni je draža riječ, odnosno eksplicitnija multirasno društvo, međutim znate i sami da riječ rasa kao takva morala je nestati iz francuskog zakonodavstva, baš nije zabranjeno, ali više se ne koristi. Kao rasa više ne smije postojati i tako dalje, pa se onda koristi umjesto toga eufemizam, lijepa riječ multikulturalizam. No, multikulturalizem je tudi primerna istočnica za naslednje vprašanje, in sicer vprašanje migracij, s katerim ste se sami kar veliko ukvarjali in se še ukvarjate. Uradno stališče večine zahodnih držav je, da migracije prinašajo koristi, in to na področjih ekonomije, demografije in kulturnega bogatenja strani migrantov. Skoraj nič pa ne slišimo o negativnih vidikih trčenja medsebojno popolnoma različnih kultur in mentalitet, da ne rečem ras. Kateri so po vašem mnenju najvažnejši problemi povezani z migracijami v zahodne države? Zakaj je velika pripravljenost sprejemanja vojnih beguncev iz Ukrajine deležna kritike strani nekaterih nevladnih organizacij? Tako da se zaradi tega zdi, kot da niso vsi migranti enako dobrodošli, da bi pravzaprav morali biti najbolj zaželeni tisti iz najmanj razvitih držav. Ali gre pri tem za postkolonialno tiranijo kesanja Zahoda do tretjega sveta, ali v ozadju še kaj drugega? Hvala. Mislim, prvo opet moramo raščistiti taj pojam migracija, jer to je isto jedna apstraktna riječ. Danas se u Europi i u Americi koristi dosta, barem u krugovima koje ja znam, odnosno nova desnica i ljudi koji su skloni njima, riječ zamjena stanovništva. Možda ste čuli za taj izraz. I pogotovo u Francuskoj, evo konkretno i Marine Le Pen i Zemmour, pa konačno čak i AfD u Njemačkoj, znači te konzervativne stranke, zaboravio sam reći, i oni su dosta pod utjecajem nove desnice. Ne znam koliko imaju privatne odnose Marine Le Pen sa Alain de Benoit, ali se poznaje, da ne znaju. On je dosta uticao na cijelu tu jednu misao na političkoj sferi s kojom se ja ne bavim, dnevno politički. I pa to je jedna magična, negativno magična riječ, velika zamjena stanovništva, jer ako ste bili u Parizu, a pogotovo u Marseju prije možda 40 godina, to nije ista slika kao što je to danas. Bez obzira da li vi volite egzotične ljude koji su egzotične priče o ljudima koji su bilo s pravom ili s krivom, to ćemo nešto kazati o njima, danas došli u Francusku. Ja odmah moram navesti tu jednu brojku, to pretpostavljam da je znate. Danas, recimo, cijela Europska unija broji negdje oko 450 milijuna ljudi, tu negdje 430 milijuna. To izuzimam zemlje koje još nisu u Europskoj uniji, kao što je Ukrajina, Srbija itd. 450, a od toga vam je više od 10% su ljudi neeuropskog podrijetla. U Francuskoj je to 15%, Francuska ima blizu oko 70 milijuna ljudi, oko 15% je neeuropskog podrijetla. Njemačka ima 25% stranaca, od toga je 15-16% su neeuropskog podrijetla. I
Jednu stvar možemo odmah kazati na početku. To je gospođa Merkel, kogod je ona lijevo i multikulturalno disala u tom pogledu miješanja stanovništva. Ona je sama rekla prije jedno 5-6 godina da je multikulturalizam, odnosno da je kao jedan eksperiment propao u Njemačkoj. Nedavno smo to čuli službeno od švedske vlade, jer vidimo što se tamo zbiva. I sada teško bi bilo meni ići govoriti da li je multikulturalizam dobar ili loš, jer to je stvar našeg vrijednosnog suda. Ja sam malo prije rekao, postoja i multikulturalizam i u jednoj KUK monarhiji, u jednoj austro-ugarskoj monarhiji. Međutim, taj multikulturalizam svaki znao svoje mjesto, razumete? Tu moramo ipak razlikovati, to je ipak jedno bilo stalesko društvo. Nisam ja zagovornik staleškog društva, ali nisam također niti staleš jedne migracijskih tih tokova koje imaju sasma suprotne rezultate. Znači, to nije ono što mi kažemo obogaćenje društva, jer imamo empirijske podatke, bilo da je to Amerika. Amerika ima službeno, ima više, službeno 16 milijuna ilegalnih migranata, ali ima ih po više od 30 milijuna ilegalnih migranata u Americi. Ono ne funkcionira jednostavno. Prvo što stvara jedan izvjesni ekonomski, kako bih rekao, jal, jednu ekonomsku borbu za sve uže i sve slabije resurse, kako bi rekli. Drugo, što stvara i čak i etničke sukobe, to smo vidjeli u komunističkoj Jugoslaviji, kako je eksperiment sa Jugoslavijom prošao. O tome malo, nažalost, čitate i to me čudi, bez obzira dišete lijevo ili desno, da se nimalo ne govori o Južnoj Africi, koja ima najveću stopu kriminala na svijetu. Dnevno 80 ljudi strada tamo i pustimo da li ona dobra ili loša, ali evo, dobili su tu svoju Mandelovsku Južnu Afriku i jednostavno stvari ne funkcioniraju. Paradoksalno ne između bijelaca i crnaca, nego između raznih crnih nacija, odnosno plemena, Kozan, Debele, imate raznih, koje se isto tuku za prevlast. I evo, ako čitate malo Južna Afrika, vidjet ćete da su južnoafričke vlasti čak otvoreno sad tjeraju došljake iz Nigerije, iz Mozambika, ili Južna Afrika još ipak dan danas ima jedan status bogate zemlje. Tako da Crnci koji dolaze u Južnu Afriku ne iz Južne Afrike, nego iz ostalih nacija, bilo da je to Mozambik ili gore iz Namibije, gdje se loše živi, ili siromašna zemlja, a oni su sada na meti rasista svojih crnaca, tako da nemojte, molim vas, nikako stavljati te jednadžbe da je rasizam monopol bijelaca, ili Njemaca, ili Hrvata, ili Slovenaca. Rasizam je također, ja sam vidio to najbolje u Americi, pogotovo kod Japanaca, odnosno Amerikanaca kineskog i japanskog podrijetla, koji žive pretežno na zapadnoj obali, u Sijetlu ih ima puno, u San Francisku jako puno, 20%, Amerikanaca azijskog podrijetla, premda i oni međusobno prave itekako velike razlike, da li su to Japanci, Amerikanci, japanskog podrijetla ili kineskog podrijetla. I oni nipošto, malo kad privatno učite u razgovori, oni pak imaju strašnu tu fobiju protiv koga? Protiv Afroamerikanaca, razumete. A to najbolje možete vidjeti u zatvorima, u federalnim zatvorima, gdje su ljudi prisiljeni da se segregiraju ako žele proživjeti. Ja sam poznavao, mogu jedan digresiju napraviti, Zvonka Bušića. Čuli ste za Zvonka Bušića, on je otao avion, bio je osuđen radi terorizma, 30 godina je bio u zatvoru i bili smo u kontaktu čak u Americi, telefonski, razgovarao sam s njim, on mi je sam rekao to. To je švedski avion. Ne, to nije u Švedskoj, on je 77. kad su ga iza New Yorka letili to, pa onda je neka bomba eksplodirala, biti nije on kriv Italić, je završio 30 godina u zatvoru, tako se onda to, kogod se poslije oni ispričali, sve, teška je priča, nego on je meni pričao baš u Louisburgu, u Pensilvaniji, kad sam poslije predavao, i to ja znam iz prve ruke, sve puno mojih kolega i pričali, da jednostavno vi ste prisiljeni u federalnim zatvorima u Americi, da svojem in-grup, što se kaže, u vlastitoj grupi, svom plemenu pod nasljedima pripadnete. Znači, ako ste europskog podrijetla, recimo u nekom velikom zatvoru, vi ste prisiljeni da se na neki način družite sa
kolegama istog etničkog ili rasnog podrijetla, u smislu da dobiti ipak kakvu takvu zaštitu i neke privilegije u toj svojoj vašoj grupi. I ja, recimo, kad negdje putujem u neku stranu zemlju, prvo, recimo, kad idem u Aziju, Alžiru, i tamo sam nekad bio diplomat, čovjek na neki način, čak kad je za šankom, sve je to lijepo i egzotika, i Alžir je krasan, predivan, ali vi na neki način u specifičnim nekim okvirima onda ipak na neki način podsvjesno idete svojoj grupi i svoje, neću reći rasa, svoje etničkom plemenu. Evo vam primjer da ne idem predaleko u širine, ali koji je dosta bitan. Za vrijeme rata i za vrijeme raspada Jugoslavije, što je vrlo simptomatično, to sam promatrao i ti se sjećaš mirno. Veliki broj komunista u Jugoslaviji, u Hrvatskoj, gotovo svi s kojima sam radio, čak sam ih poznavao. Najedanput su postali veliki nacionalisti. Zašto? Jer čujte, tu je taj jedan primordijalni, kako bi rekao, jedan praiskonski nagon. Oni su znali vrlo dobro da sa Srbima nema šala, razumijete. I onda su na neki način zaštitu tražili od nas su sve do 1991. zvali ustaški emigranti. Svi smo bi bili ustaši, premda nema veze s ustašama, razumijete. Jer su se na neki način sigurnije osjećali sa svojim ustašama Hrvatima, bila su tu Hosovci, strani dragovoljaca, koja poznam puno njih, nego od svojih vlastitih drugova i drugarica, koji su dolazili iz Beograda i možete si misliti što bi se desilo nakon Vukovara u decembru, odnosno u prosincu, nakon pada Vukovara, da su oni došli do Markovog trga, kome bi prvo glave išle, njihovim vlastitim drugovima i drugaricama. Znači čovjek u takvim ekstremnim situacijama, bilo da je riječ o Palestincima, o Židovima, bilo da je riječ koji možda su totalno anacionalni, apatridi, koji se možda smatraju velikim kozmopolitima. Veliki broj ljevičara smatraju se kozmopolitima. Međutim, u jednoj datoj situaciji, to je taj što Carl Schmitt piše u jednoj teškoj situaciji, ekstremnoj situaciji, vi onda morate nekako prijanjati, gledate u hotelu, ako ste u Namibiji, u Alžiru, vidiš u hotelu ima tamo jedan čovjek, vidim po fizionomiji, možda iz Švedske, možda iz Njemačke, tako da. Nekako hrlite njemu. To ne znači, da sad prvo krenem tu da napravim inverziju svega Rume. Moji najveći su neprijatelji, nažalost, upravo naći ću ih među Hrvatima i među Bijelcima. To nipošto, molim vas, ne znači da je bijelac svetinja i slično. Oprosti već kad smo, nešto si me pitao glede liberalizma. Glede tog multikulturalizma, ja nipošto tu moram naglasiti. I tu se ne slažem sa puno mojih kolega koji napadaju islam, puno njih griješi, čak i AFD, čak i Zemur, neke anti-islamske, koji njega cijenim kao pisa krasnog i tako dalje, pa onda napadaju i samo su fokusirani na ono redukciju, znate, samo na islam ili na muslimane ili i konačno na strane migrante. Stvari su puno ozbiljnije. Tu moramo uzeti dinamiku kapitalizma. Jer kapitalizam sam po sebi, on briše granice, on traži jeftinu radnu snagu i on traži to jedan, pa konačno u dokumentima Europske unije, čitate si Marakeški dokument, kako apstraktno govori o migrantima, praktički granice su svugdje otvorene, ja mogu vam čak i citirati. Druga stvar su logično marksisti ili pseudomarksisti koji se danas više ne zovu marksistima i komunistima, nego kako se zovu? Antifašisti. To je puno ljepše zvuči, zvati sebe staviti prefiks antifa, nego reći komunjara ili komunist. To je danas dosta već diskreditirano. Komunizam, koliko nije diskreditiran kao fašizam, govorimo o riječi kao takvoj, on nema više to jedan romantični prizvuk na inteligenciji kao što imao 60. i 70. godina. Tako da je ljepše kazati antifa ili antifašist. I što sam htio reći? I treća stvar koja je najneugodnija i tu mi se dopada nova desnica najviše, nemamo zaboraviti jedan važni faktor, a to je, uzmite, Slovenska biskupska konferencija, Papa, Njemačka, Američka biskupska konferencija. Ako slušate njihove homilije, ako slušate papine enciklike, onda ćete doći do saznanja kojeg? Da je danas katolički kler, katolička crkva, a pogotovo Njemačka biskupska konferencija, opet postoji psihološki i povijesni razlozi za to, danas najveći poklonik čega? Multikulturalizma i stranih migracija. Znači ja mogu sada napadati ljevičare, Goloba ili kako već, ili mogu napadati Tomaševića u Zagrebu ili ljevičare i kako god se zovu. I mogu napadati i kapitaliste i Soroša, ali to je već malo izlizano. Počnemo od naših pastira,
još i Hrvatska biskupska konferencija i Poljska biskupska još su u redu. Ali u Americi, u Njemačkoj, rećemo otvoreno, to mi je čak mi jedan visoki dužnosnik to rekao, nećemo reći ime, nije možda zgodno, jedan poznati intelektualac i isniče, biskup isto, nije biskup, pardon, svećenik u Zagrebu, pa mi je rekao, bio jako kritičan prema Njemačkoj biskupskoj konferenciji Reinhardu Marksu, koji je sad u penziju otišao, koja se izričito i zalaže za zamjenu stanovništva, i to ne samo za dolazak katoličkog stanovništva kao što je to u Americi. 80% ilegalnih migranata u Americi su katoličkog podrijetla i logično njima se lakše integrirati, jer me razumijete. Za razliku od mase migranata, 80% migranata koji dolaze u Europsku uniju su ne katoličkog, ne kršćanskog, nego su muslimanskog podrijetla. Znači oni imaju dvostruko teži način da se integriraju. Jedan je etničke prirode, kulturološke prirode, treći je vjerske prirode. Tako da je situacija ovdje jako isto teška i vidjet ćemo kako će biti u narednim godinama. Znači, budimo malo kritični ne prema svim biskupima, ne prema svim biskupskim konferencijama, recimo Dominikanci, s nekima se dopisujem i Franjevci u Bosni i Hercegovini, oni znaju vrlo dobro što je multikulturalizam, oni su ono što mi možemo reći malo ekstremno i radikalno su nastrojeni i protiv su tog multikulturalizma, za razliku od recimo jednog našeg kardinala koji logično i on potpada pod ukaze, da tako kažem, pod pravila vatikanskog klera i on se mora tog pravila držati. Ja sam bio jasen, ako nije posjećeno. Ja, mislim, da vsekakor bomo lahko še razjasnili določene stvari, potem še posebej z vprašanji. Jaz bi za konec imel še eno, čisto na kratko, kaj bi vzpostavili glede na stanje krize. Jaz upam, da se strinjava, da kriza vsekakor obstaja, kriza Zahoda, o tem se lahko pogovarjamo. Glede na to, kaj čutijo danes ljudje, ko se vse hitreje ruši evropska dediščina in izročilo naših lastnih narodov. Kaj bi jim kot spodbudo rekli, priporočili vsem tistim, ki bi želeli duhovno obstati sredi ruševin tega zahodne kulture? Hvala. Ovako, ja sam manje više sve to već naveo u svojim prethodnim odgovorima i to je prva stvar. Tako da pretpostavljam da vam je jasno koji je ne samo moj pogled svijeta, nego koji je pogled i mojih kolega i kako ja kritički gledam na sadašnjicu. S druge strane, bilo bi možda neprofesionalno i ne bi bilo pristojno da ja sada počnem dijeliti svoje neke recepte ili ukaze ili dogme o tome i neke formule. Ciceron je napisao da je divinacionem, o tome, kako se to na hrvatskom kaže, o ljudima koji proriču. Ja ne mogu biti prorok, razumijete. Ja polazim od pretpostavke da je povijest uvijek otvorena i da je već ovo što se sad zbiva u Europi, odnosno istočnoj Europi, u Ukrajini, u Euroaziji, možemo reći, je vrlo jedna krupna stvar i da će svakako imati ogromne već ima posljedice, ne samo na ljevicu, nego i na desnicu koja je jako podijeljena, baš glede tog pitanja i Ukrajine i Rusije i njenog angažmana ruskog. I meni bi bilo, kažem, nezgodno sad da ja dajem svoja mišljenja, ja sam tu neka svoja mišljenja izrazio. Ja u svom slučaju bi svojim kolegama, studentima i mladom gospodinu preporučio dvije stvari. Moramo se prvo boriti malo sa tim kompleksom krivnje. Ja sam to uspio na neki način savladati, jer smo dosta dugo u komunističkoj Jugoslaviji sam pola svoga života proveo sa kompleksom krivnje. Krivnje da smo ustaše, da smo negativci, da smo neki krezubi đavli, krampusi i slično. I zatucani kršćani. Znači moramo se prvo, ali tu je velikim dijelom i kršćanstvo krivo sa svojim
istočnim grijehom i sa svojim učenjem da se stalno moramo nekom ispričavati, uključujući, vratimo se opet na papu i na biskupsku konferenciju, da se mi vječito moramo nekome ispričavati za naše prošle grijehe. I zaboravio sam reći, ja nisam glasnogovornik nacionalizma, jer mora mi to navesti Alain de Benoit, i jako mi smo oštri kritičari nacionalizma iz prve polovice 20. stoljeća i vidimo što nam je donio. I Mađarima i Rumunjima, i Poljacima i Njemcima, i Srbima i Hrvatima, i meni je bilo ispod časti i bilo mi užasno teško da sad idemo ponovno u rat sa Srbima radi toga da li je Sandžak pripada Austro-Ugarskoj monarhiji ili pripada Hrvatskoj ili pripada Crnoj Gori ili šta ja znam. Oko tih stvari sa jedne američke perspektive, kad to gledate, iz negativne njihove perspektive, to stvarno ko kretenizam ispada. Kao što u Americi meni ispada ko kretenizam da oni svaku svoju političku odluku, bilo da je to sad Blinken, koji je šef njihove diplomacije, svaku stvar moraliziraju. U Americi, to sam zaboravio reći, poslije kad budem nešto govorio o svojim knjigama, u Americi, bilo da je to ljevica i desnica, svaka stvar se moralizira. Bilo da je to politika ili seks ili droga ili pušenje cigareta, sve se mora moralizirati i legalizirati. Tu ne postoji uopće taj jedan grčki, onaj stari europski duh, da ono ležerno idemo tome, da prihvatimo stvari kakve jesu kao sudbinu svoju. Znači, tu moramo biti kritični i prema jednima i prema drugima. U svakom slučaju, ja ću vas zamoliti, pogotovo mlađe ljude, nastojimo se tog jednog kompleksa krivnje odbaciti. Ako vas neko bude optužio, vi ste mladi dečko, jeste vi rasiste, jeste fašista, to su toliko blesave riječi postale, vidite, Putina zovu da je fašist i Zelenski fašist, svi su fašisti, tako da mi je blesavo tu riječ više koristiti. Ne volim je čovjek, Bog, nećemo o tom. Ali uvijek čovjeku kaže zašto nama, kako ja moram krivicu snositi, rođen sam nakon Drugog svjetskog rata, i onda čovjeku kaže, pa Europa je kroz 2000 godina isto također bila na meti neevropskih naroda. Pa nisu tu Tarik, kad je prešao Gibraltar, po njemu se Gibraltar i zove Tarik, Gibraltarik. To je bio muslimanski i arapski vođa. Pa nije on otišao, Vizigoti su još tad bili u današnjoj Španjolskoj, imali su svoje carstvo. Pa nije on došao tamo govoriti o ljudskim pravima. Došao je otimati žene, masu ljudi su u ropstvo, u roblje, u Sjevernu Afriku. Onda poslije toga imaju, dobro, koliko su napravili svoje carstvo, ne možemo reći, Arapi na španjolskom poluotoku. I baš kad je to završilo za vrijeme Izabele II. U 15. stoljeću, onda imamo provalu s istoka, onda imamo Osmanlije, koje su tu pored vas, do Klagenfurta su došli, znate, Turci, no? I tako da, šta se ja vam ispričavati? Pa i oni su došli ovdje, ne da mi sole pamet o ljudskim pravima, došli su ovdje otimati, pljačkati. Znate kako su ih Njemci zvali? Austrijanci preko. Renner und Brenner su zvali njih, ove, kako se zove, Turki. Je bilo ili ja ili ti, nema druge. Šta mi tu sad imaš filozofirati? Sad su konačno i moji ljevičari skužili da se ne može Ukrajina obraniti sa evanđeljom o ljudskim pravima, nego mora imati kvalitetno oružje. To je tako. I to smo mi, moje kolege, 1991. godine isto stanovili. Možeš ti govoriti o Ave Marija i možeš moliti Oče naš na sve strane, ali kad zagusti ili kad je situacija ozbiljna, nažalost, to ti neće puno pomoći, nego morat ćeš prihvatiti ulogu da koliko toliko opstaneš živ. A vi sami onda odlučite što hoćeš. Ja mislim da sam tu bio jasan, ali treba još nešto, koliko ste mogli. Da. Tako da, evo, mislim, bit ću otvoren još jedanput, ne želim davati sad svoje neke prognoze, niti svoje upute, niti dekrete, što bi trebalo biti bolje. Ja vam mogu ponovno reći, čitajte autorov indeks imena, čitajte bibliografiju, učite strane jezike, to studošima uvijek kažem, razmišljajte o podrijetlu riječi, odakle riječ politička korektnost dolazi ili duboka država, to su sve amerikanizmi, to su sve riječi koje nisu nastale ovdje. Čemu? Zašto to toliko strane riječi koristimo? Ako samo cenzura, evo, politička korektnost je vrsta, možemo reći samo cenzura. Ima pa krasnih novinara koji moraju paziti što će reći, pa moraju se samo cenzurirati, znate. Ja sam s masu diplomata govorio koji privatno se s menom slažu.
ali u javnosti ne smiju neke stvari reći da zadrže ljudi karijeru, hedonizam i hoće dobro živjeti. Tako evo, vama to ostavljam i nemojte više razmišljati da sami sebe u tom jednom nacional mazohizmu živimo. Bez obzira što vama možda neko Slovencima može kazati da niste napravili ovo, da ste za vrijeme rata imali to i što nije bitno. Prvo čovjek mora preći preko toga. Evo, hvala, lijepa je, pa bit će pitanja. Hvala vam, dr. Sonič. Časa imamo za približno 3 vprašanja krajša. Ja, jaz bi nekaj vprašal in sicer glede tega, koliko je to danes glede na vse to, kar smo danes slišali, koliko je tudi pomembno to, da se tudi recimo razne ali identitarne skupine ali pa tudi politične, recimo konzervativne in desne stranke med sabo povezuje tudi na mednarodni stopni. Znači, zanima me s obzirom na to, što ste danas rekli, koliko mislite isto da je bitno da se razne identitarne grupe i desničari isto širom Evrope, isto Amerike, Australije, celog tog recimo Zapada isto povezuju i nekako zajedno se bore protiv nekih sličnih ili čak istih problema koje svi imaju. Ovako, hvala lijepo. Uglavnom, situacija znate i sami kakva je glede te političke korektnosti, samo cenzure, da danas imamo znatnu represiju na liberalizmu, koja je puno elegantnije i pravno, gotovo u Njemačkoj, znate, to morate paziti kako ćete izgovoriti i formulirati svaku riječ i morate paziti na sintaksu, neko može izvući van i optužiti vas radi revizionizma, fašizma i možete imati gadnih neugodnosti. Znači, to je prva stvar. A drugo, logično, pozitivno je to što ipak ljudi, čak i među lijevima možemo, čak i među glavnim medijima, ljudi su sve više i više svjesni da ima granica, to je samo cenzuri, ili da je to mač sa dvije oštrice. Tako da ima puno ljudi koji su lijevi, koji su pošteni ljudi, razmišljaju lijevi, šta to znači, koji isto vide da mogu imati neugodnosti, da se to i protiv njih može okrenuti. Pa gledajte, konačno i pedigre poznatih antikomunista ovdje kod vas u Sloveniji, Đilas, onda Ciliga, čuli se za Ciligu, on je bio bivši komunista, to su bili sjajni teoretičari antikomunizma, jer su probali komunizam na svojim leđima. Tako i u Francuskoj Finkelkraut, njega su imali jedan prilike upoznati, i svi ti ljudi koji su nekad bili ekstremni ljevičari 68. danas su izvanredni teoretičari antikomunizma i liberalizma. Vide, mislim da te ideje jednakosti i progresa, da je to čista jedna iluzija, jedna utopija. Tehnički, evo, ja sam vam na raspolaganju, imam ljudi, konkretno imaju u Njemačkoj, Americi, gledajte uvijek da su to ljudi koji se ne bave sa pukom dnevnom politikom. S time se ne osvaja politička vlast. Tu moramo Gramscija citirati, velikog ljevičara koji je pametno rekao, ne kroz ekonomiju. Politička vlast se ne dobiva kroz ekonomiju, nego nametanjem svoje kulturne hegemonije, svoje jezika, svog izgleda ako želiš, svog načina ophođenja sa ljudima, preuzimanja recimo imidža, slika, ikonografije, bilo da je to na televiziji, u novinama, delo Mladina i ovo ono, u postupno tu malo rovariti, ići. Ja sam isto, mogu kazati to, ja sam nekad bio hippie, znate, bio sam u Indiji, ja sam to rekao tebi, nisam. Imao sam rinčicu i to je bio 71. godine. Imao najdulju kosu u Zagrebu, pa begao sam od kuće, ti se sjećaš. 2 rinčice sam išao, da, možete se misliti da sam svašta izvodio. Ali sam skužio da se protiv sistema mogu puno, prije toga sam bio u Vondel parku u Amsterdamu, 71. sam balavac, 18 godina, i da sam ostao živ. Nisam se drogirao, ali vam kažem, sam probao i ganđu, i bangi, i kanabis gore iz Mazarih šerifa, koji mi je najbolji, ali sam skužio da se protiv sistema najbolje mogu boriti, ako se čovjek lijepo dotjera, završi neki fakultet, pristojno se ošišeš, da uđem u taj sistem i onda pomalo radi. I onda će tvoje ideje prevladati. A ljudi ko ljudi, oportunisti su. Ja sam se nagledao tih oportunista 1993. kad sam se vratio iz Amerike. A koliko hoćeš, mislim, ljudi doslovce koji su sestru progonili, glavni tužioc Nobilo, to su tužioc, bivši udbaš, a takvih vi isto imate koliko hoćete. To su postali sad Hrvati, veliki liberali, veliki čovjekoljupci, ali ja ih znam, ali oni znaju da ja njih znam, znate. Tako nismo svi ovce bili. A sutra, ako opet se situacija malo uzburka, vrlo lagano se može. A neću više raditi pardone, znate.
onda ćemo drugčije razgovarati. A onda ću zvati neke druge kolege. Neću biti eksplicitan, ali možda pogađate na što mislim. Puno smo dali mi za emigraciju, bilo je to svašta, i novaca i svašta. Puno smo očekivali, ovo što danas vidim je jedna... Već ako neko nešto karikira, ajde, svi smo skloni toj dekadansi. I ja sam nekad, kad sam bio u Americi, voliš kopirati u Ameriku, hoćeš biti veći Amerikanac u negativnom smislu, bilo da još gledate te neke filmove, Mad Maxa ili šta znam, Kurt Russella ili šta kako se zove. Ali ako već čovjek nešto ponaša, to mene smeta i kod Slovenaca, a i kod Hrvata, onda oponaša s jednim lošim akcentom, to kažem u prenesenom značenju. Ta jedna mimikrija, ta jedna servilnost koju gledam kod Hrvatske, ne samo političke klase, nego i profesorske klase, stalno se oponaša, stalno ta servilnost, bilo prema Europskoj uniji, bilo prema Washingtonu, bilo prema tim dominantnim idejama. Probaj malo, ne radikalno, ne smijemo to raditi, zakona se moramo držati, ali probajte malo se odmaknuti od toga, probajte malo pokazati to svoju jedan karakter. Evo, toga fali, recimo, što sam primijetio u Istočnoj Europi. Možda idem previše u te širine. Da li sam odgovorio? Ne, da, uopće ne, zapravo govorio si na ono prethodno pitanje. Da. Što bi trebalo služiti kao poticaj svima onima, na što bi trebali obratiti pažnju. Tako. Evo, kolega mi želi isto lijepo pitanje. Hannah Arendt je u svojoj knjizi Izvori totalitarizma zaključila da u biti od postanka moderne nacionalne identitete nije više moguća integracija. Ona je davala za primjer ruske manjine koje su bile istjerane iz Rusije u Francusku i tako dalje, i Njemce po raznim državama. Da. A danas imamo, baš je sad opet skandal, da tako kažem, zbog Dalaj Lame koji je izjavio da bijelci imaju pravo na svoje nacionalne države. Da. Kako to komentirate? Pa, drago mi što se spomenuo Hannah Arendt, ja sam ju čitao i konačno moja doktorska radnja, negdje je citiram, čini mi se, ali i čitao sam je puno i ona je čak i dio bila obvezne nekada, prije ne znam kako je sad možda neke imaju drugo, obavezne literature, premda sam nekim stvarima skeptik glede njenog koncepta o totalitarizmu. Ne znam, opet kod nas nije prevedeno i na Sorboni predavao, dobro mogu reći, umro je sad prije vrhunski stvarno teoretičar totalitarizma, Claude Paulin se piše, imate, nažalost, ne znam da li na engleski preveden, L'esprit totalitaire, the spirit of, duh totalitarizma, gdje on baš opisuje što je taj totalitarizam. Tu je on bolje odskočio od Hannah Arendt. Hannah Arendt, to je čisto s personalne strane, tu sam malo prema njoj nekim stvarima skeptik i tako dalje. Međutim, slažem se ipak s njenim, jer ona nije imala ni pretjerani veliki 50. godina, ni veliku popularnost čak ni među sionistima, odnosno čak i među židovima u njoj, odnosno u Americi, tako da imala je bez dvojbama, ali nju su čak u nekim stvarima kritizirali da ona pomalo banalizira te totalitarne nacionalsocijalističke zločine i tako dalje. I sad, mislim, glede integracije, to mi je teško reći, mislim, to je već ono što se kaže, to ona, kad je ona umrla, tam početkom 60. godina, ako se ne varam. Danas, oprosti ako sam te dobro shvatio, kako si rekao, glede integracije manjina, kako se one... A vidimo, ja sam to naveo primjera, mogu sad i empirijski navesti cijeli slučaj primjera, počeo od Kalifornije pa do Južne Afrike, pa u krajnjem slučaju i čak i zemlje, arapske zemlje, koje jednostavno gdje se stranci ne mogu integrirati. I ja sam tu jako skeptik prema, jer to je sad, evo ovako da kažem, da zaokružim. Europska unija kao takva počiva na liberalnim postavkama, to su ti acquis communautaire što oni, na slobodnom tržištu i na ukidanju granica, na slobodnom protoku ljudi i kapitala. A to ti konkretno znači da moraju svi ljudi, da ljudima su vrata otvorena. I to je gospođa Merkel napravila i niko od te silne njene birokracije nije rekao koje će sada ona probleme imati, razumiješ?
Jer sutra ako dođe do nestašice plina, to je sad moja fantazija, neću reći da će to biti, ili ako dođe do nestašice, ako nešto poskupi, onda ljudi traže žrtvenu ovcu. A će logično doći do sukoba između, to je ljudski, znači, kao što je bilo između Srba i Hrvata, u Ukrajini dole, jer su se Hrvati osjećali ugroženi, odnosno Srbi su se osjećali ugroženi, oni su imali svoju logiku, a Hrvati su se isto osjećali ugroženi. I u Berlinu imaš Kreuzberg, čuo si tamo puno ima Arapa, ima klanova libanonskih koliko hoćeš, a čuj, ima tamo i oružje i svašta, ako dođe do ozbiljne situacije, balkanizacija je termin koji je sad već ušao u jezik, nema on pejorativno više značenje. Balkanizacija Europske unije, balkanizacija Amerike. Ja o tome pišem u svojoj knjiži, možeš poslije predstaviti. Evo, ja ne znam da li sam ti odgovorio. Ja sam s te strane već pesimista, nastavim biti realista, još se dobro živi, još imamo naše dobra primanja, ajde, još nekako funkcioniramo, još su police pune, ali to se sve preko noći može preokrenuti. I mene onda zanima koliko ću ja od svojih lokalnih prijatelja u Zagrebu imati ljudi na koje ću se moći osloniti. Tu je meni problem. Jer smo naučili vrlo dobru školu iz 1991. godine kako su se praktički susjedi okrenuli jedan protiv drugog. A onda logično neću razmišljati o knjigama, možda i hoću, nego ću se morati za pomoć obratiti kod ljudi koji su bili u ratu i koji znaju rukovati ne s knjigama, nego sa onim konkretnim stvarima. I tu sam ajde pesimista. Isto smo zdaj s časom že kar pri koncu. Hvala lepa obema gostoma, predvsem vam, gospod Suničnik, tudi tebi, Primož, pa tudi Andreju in vsem, ki ste pripomogli k tej predstavitvi, kot tudi vsem, ki ste danes z nami. Kdor že ima knjigo Manifest za evropski preporod ali posmrtno poročilo, lahko zdaj tudi dobi podpis avtorja oziroma prevajalca. Vse, ki posmrtnega poročila še nimate, pa vabim k nakupu, ker gre res za tehtno branje. Tisti, ki vas zanimajo Manifest za evropski preporod in druge knjige dr. Suniča, pa se lahko osebno obrnete nanj oziroma na Primoža Kušterina. Hvala lepa. Lepo zdravljenje, nasvidenje.